Sore itu, Torti naik ke sofa dengan langkah malas. Ia menguap lebar, lalu merebahkan tubuh besarnya di atas sofa empuk. Ini baru enak, pikirnya sambil menggeliat. Bulu lembutnya menempel di sofa. Ekornya melingkar nyaman. Ia hampir tertidur saat tiba-tiba krik. Kuping Torti langsung tegak. Matanya melotot. Kepala menoleh ke arah belakang sofa. Tidak ada siapa-siapa. Mungkin cuma suara per, pikirnya sambil mencoba tidur lagi. Baru saja matanya hampir tertutup. Suara itu terdengar lagi. Tok, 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 Torti. Langsung bangun. Ia menatap ke arah meja. Lalu ke jendela, bahkan ke bawah sofa. Tak ada apa-apa. Siapa sih yang gangguin aku tidur? Gumamnya dengan wajah kesal. Ia mencoba berpindah posisi, menggulung tubuh di sisi lain sofa. Tapi begitu ia mulai nyaman, kriak, tok, tok. Torti berdiri dengan ekspresi jengkel. Ekornya mulai bergoyang cepat. Tanda ia kesal setengah mati. Udah deh, kayaknya aku tidur di lantai aja. Akhirnya Torti pun turun dari sofa dengan wajah manyun. Tapi begitu ia meninggalkan sofa, suara aneh itu. Berhenti. Torti menoleh pelan ke arah sofa. Jangan-jangan sofanya hidup. Ia langsung kabur ke pojok ruangan. Duduk sambil melotot ke arah sofa. Memastikan suara itu nggak muncul lagi. Malam pun tiba. Ruangan sunyi. Cuma terdengar suara jangkrik dari luar jendela. Torti melangkah pelan ke arah sofa. Matanya waspada. Kayaknya aman deh sekarang. Gumamnya sambil naik perlahan ke atas sofa. Ia mencium-ciumi lantai mencari sumber suara. Pusingnya. Asal suaranya di mana ya? Akhirnya tidak bisa bobok nyenyak, kata Torti dalam hati sambil berjalan-jalan. Beberapa menit berlalu. Tenang, damai. Ciba, Buki. Sebuah bantal jatuh dari atas sandaran sofa dan menimpa kepala Torti. Torti langsung kabur.